Unboxing paket Jijil. Apa ini, Nak? Isinya? Ikan. Ada Ayong. Ini apa ini? Ikan. Nah, kasih Ayong. Ini apa lagi nih? Coba lihat ini. Jil. Ini apa? Mie, Jil. Mie. Ini apa lagi, Nak? Apa ini, Nak? Ikan teri. Ini apa lagi? Ini mie lagi, Jil. Apa lagi? Aja ambil sendiri. Apa, Nak? Nih. Apa ini, Jil? Biskuit. Terus apa lagi, Jil? Apa ini, Nak? Ciki-ciki Jijil. Jajanan Jijil. Mau Jijil? Wow, punya Jijil semua ini. Apalagi? Jil, lihat Jil, apa lagi nih? Di sini ada apa ini? Aduh, nggak muat. Ini apa ini? Keripik coklat. Jijil suka coklat. Apa lagi nih? Ada lagi nggak ya? Masih ada nih, guys. Apa ini? Apa ini, Nak? Apa ini? Apa ini ya? Kecap. Kecap Mamam Jijil. Kecap, Nak. Ada lagi nggak? Nggak ada lagi, guys. Oke, selesai. Nih punya Jijil semua ini. Dadah. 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 Mana mamanya?